ngon sigoe Aceh boleh ya. Bèk lé teungoh cre-bre geutanyoe, terutama bukan untuk kepentingan bangsa, tapi agama yang utama sekali agama. Pakon lôn peugah masalah agama, deungon keudroe ureueng cara-cara, ya. Uroe nyoe hana lé ureueng-ureueng yang di bawah kebodohan, tapi mandum dari ateueh rata-rata ka carông. Handphone bak jaroe saboh-saboh, setiap informasi sabe trok bak droeneuh. Coba neubaca, neuteulaah kembali. Pakriban uroe nyoe nasib umat Islam bak sigoe donya. Nyoe beuban geutanyoe tugas. Tugas geutanyoe Teungku tuan selaku muslim. Beuna andil tanyoe dalam agama Allah, teuma bantu agama Allah Subhanahu wa Taala. Bèk singoh geungejek lé Allah. Geungejek lé Allah di akhirat, watèe agama lôn dicuca-cuca, dipeukaru lé gob, dipeuhina, kamu pada saat itu berada di mana? Posisi gata bak saat nyan kiban, sikap kamu macam mana? Nyoe beu tapeugah singoh Allah Subhanahu wa Taala. Minimal Teungku, geutanyoe na rôh andil bagian untuk tabela agama Allah Subhanahu wa Taala. Tanpa hana tanyoe bela, maksud hana tabela lé, hana persoalan. Allah sanggup menjaga agamanya sendiri. Allah ék jaga Quran, Allah ék jaga agama, bèk dipeugaya-gaya, tapi pakon cit butuh geutanyoe, artinya Allah ingin melihat geutanyoe na peduli keu agama peue, nyang meunan. Peue na tapakoe keu agama, tetapi alhamdulillah sampoe ngon uroe nyoe. Pengalaman lôn tuan safari dakwah di mana-mana, pemuda geutanyoe dan masyarakat geutanyoe mantong antusias keu agama Allah Subhanahu wa Taala. Leubeh-leubeh video nyoe, meunyoe khauri mulut, adu-adu ngon peukawinan. Iranto hana woe mak geumoe, rugoe di manoe hana woe hai gam dua. Payah woe. Dikheun lé gob ureueng Pidie kriet bu ié kira salah cok tafsir. Tajak bak rumoh ureueng Pidie meunyo hana lheueh peudaku hana jiwoe. Nyan phon bu ié kira, dia bibu bi ié bèk u maté. Masa boh nyan ka lôn jak, ka lôn jak cok. Ka lôn kalon. Muphom bu ié kira ngon bibu bi ié. Ka trok watèe bibu bi ié, baru peugah haba nyang laén. Nyang meunan, mudah treun-treun bèk beungèh-beungèh ngon bahasa ipantuk lé gob. Dan bèk beungèh-beungèh keu syedara. Penting kenyataan, oh, lagèe. Kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, neupeugah lé Nabi masa udép nyoe. Agama nyoe pertama trok dianggap aneh, bin ajaib. Muncul agama phon nyoe dianggap aneh. Pakon aneh? Karena watèe nyan kebiasaan masyarakat jahiliyah bak buet-buet nyang hana beutôi nyan ka mendarah, jeuet keu darah daging. Umpamanya cok inong gob, nyan ka biasa. Nyan hana soe that lé teungku. Oleh nyan yang kuat menindas yang lemah, biasa. Oleh nyan meujudi, biasa. Watèe ka geupeutrön Nabi Muhammad lé Allah Subhanahu wa Taala, geurubah gata nyoe. Watèe geurubah nyoe dianggap oleh awaknyan, Nabi Muhammad perusak tatanan masyarakat yang sudah terbangun demikian lama. Padahai nyan adalah kebatilan. Sedangkan Nabi menyuarakan kebenaran. Maka uroe nyoe kadang-kadang apabila saboh boh buet, walaupun buet nyan batil, buet hana gèt, ka lazim ibuet lam masyarakat. Watèe ka trép-trép ipeubuet, geujak ateueh ureueng atau tokoh masyarakat, geujak cegah buet nyan. Yang dituduh berbuat makar adalah ureueng nyang cegah buet mungkar nyan. Dianggap nyan perusak tatanan masyarakat. Nyoe meubalek, nyoe Nabi peugah namanya. Contoh, tanyoe misalnya ka tertib meujadual, saya malam tertentu, lheueh bu, lheueh isya, bèk. Lagèe udah lain. Nyan tiep-tiep malam laju, tiep-tiep malam laju. Geujak ateueh ureueng jak tham. Nyan ureueng tham nyan dianggap salah. Nyoe nyang peugah lé Nabi lagèe nyoe. Maka neukalon nyoe gob ka bri. Hana buet nyan, bencik kacau dalam masyarakat. Tanyoe nyang penting geujak lé. Dianggap ureueng tham nyan. Maka geupeugah lé Nabi, nanti kembali agama ini dipandang aneh satu masa. Neukalonlah. Ureueng-ureueng yang berbuat taat di jalan Allah secara benar, lagèe Al-Quran, dianggap radikal. Iboh jak stempel. Nah, ulama-ulama, tokoh-tokoh agama yang melakukan hal yang benar menurut agama, yang dianggap nyan radikal. Bahkan uroe nyoe padum ploh boh meuseujid di Indonesia ka icap masjid radikal. Nauzubillah, nyan gob ka bermain. Bèk lé tabaca ayat Quran atau mimbar, pun tabaca ondrong tu. Uroe Jumat tu ondrong tabaca. Mak geuseurapa tu lé malaikat mandum, astagfirullahalazim. Ya? Ureueng pakai cadar. Aneh. Dianggap bantai langét. Nyang peue meulimong-limong ka duek mantap-mantap mata, tidak ikut bantai deh. Astagfirullah. Ada droe nyang ngejek droe. Ada droe sang tuan. Itu simbol Islam. Memang pakai cadar na beberapa ulama nyang khilaf, nyang geupeugah hana wajéb. Tetapi nyang mau pakai silakan, hana pakai pih hana peue-peue. Nyang dipakai bèk dihina lé ureueng nyang hana pakai, nyan ata droe bèk pula-pula lam gondrong meulambah. Ata droe nyan. Menghina simbol-simbol Islam huköm jih hareuem. Hareuem ujong jih desya, ureueng desya tamong neuraka, hana tamong syeuruga. Azan diejek. Azan dihina. Memang kadang-kadang na teujeuet ureueng tanyoe geukheun ureueng bang nyan, nyan suara geuh nyan kadang-kadang geupeurbaiki. Mé kalimat azan hana diejek-ejek. Lam kalimat azan nyan teungku na syahadat tauhid, syahadat rasul. Dalam syahadat tauhid, asyhadu an la ilaha illallah, 41 boh sifeut Allah nyang tamong keunan, nyan murtad putôh ilée. 40 boh sifeut Allah nyang tamong bak syahadat tauhid. 20 wajéb, 20 mustahil, saboh jaiz. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, 10 boh sifeut. Peuet wajéb, peuet mustahil, saboh jaiz. 41 tamah 10, 50, nyan 50. Kok mé-mé? Iyo, nyan biasa lagèe nyoe. Meuteumé kadang-kadang meunoe. Ureueng azan kadang ureueng peurbaiki, "Ujak meunan droe lagèe ureueng momoh kubu." Bukan menghina kalimat azan, nyan hana, desya, ada pemukiman lagi. Ladôm memang lagèe ureueng meunan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," dari dua dah. Azan, azan bagian dihina, dicaci maki. Tapi na pengakuan ureueng Kristen, bro, jih merasa nyaman ngon suara azan. Bahkan na ureueng Islam merasa terusik, merasa terganggu dengan suara azan. Nyan na hantu lam utak. Hai, weh, weh, ni. Lôn tanyong bak droeneuh secara jujur neujaweueb. Seulama that-that ka manyak droe sampai malam nyoe, sampai nyang deungoe suara azan. Na meuganggu droeneuh? Hai, na meuganggu. Hana, watèe suboh, watèe geubang, na meurasa palak hana. Hana. Malam nyang hana tabang, nyang teuh ka bri deungoe. Hai bri, hana tabang ka meunoe. Pane ka jreh ku. Lhèe goe kujak man lhèe goe jreh. Taura dah hana tabang meunoe. Goe-goe teulat jak ulang, jak ulang ya. Goe teulat jak ulang. Maksud nyang hana azan diprotes, kon nyang na azan diprotes. Maka lembaga instruksi dari pejabat tertentu tingkat nasional untuk menertibkan masalah azan, masalah mikrofon dan sebagainya, tu Aceh na berlaku. Bila boleh tamah mik, tamah corong. Dum nan corong hana deungoe ureueng pulang dapur, tamah klap. Sini kadang keudroe. Memang kalimat azan nyan lagèe mak mik teungku phon batèe pun. Itarek ureueng. Nyang pengakuan ureueng, aneuk muda di Jerman. Bak saboh masjid, watèe nyan memang suara mikrofon nyan u luwa jih justru. Uroe nyoe hana lé cuba. Uroe nyoe di Jerman nyan suara mik hana lé u luwa. Bahkan mempengaruh ureueng deungoe. Maka watèe tatem bak pemerintah Jerman, kon jih benci keu Islam, tetapi demi kemaslahatan, karena ramé that-that watèe masyarakat awak nyan tamong Islam gara-gara dideungoe suara azan. Sehingga uroe nyoe, nyan di masjid, di dalam ipeugöt pengendap suara. Suara mikrofon hanya di dalam, hana u luwa. Ia takut habéh peudum tu. Nyang meunan hebat. Nyan salah saboh masjid di Hamburg, di Jerman. Lôn tuan kalon, su mik hana di luwa, tapi di dalam di berbahagia. Ini artinya adalah, begitu hebat kalimat azan bisa mempengaruhi jiwa manusia. Macam, Pak. Nah, nyang peugah syeuruga neuraka nyan karangan ulama, nyan adalah dongeng. Cara-cara peugah mengejek. Ulama-ulama itu yang sudah meyakini syurga dan neraka, memangnya memang mereka pernah ke sana. Nah, itu, Pak. Cukup mega. Kumpul lé keubeue. Nyang bèk wéh-wéh nyan tanyoe. Buah keubeue-keubeue rumoh. Orang nyang ka likot ada oi, ka ngejek azan, ngejek cadar dan sebagainya. Apa ada beri? Syeuruga hai patéh, neuraka hai patéh. Lagèe ureueng hantom lumpoe. Ureueng hana patéh, patéh hati kubu, nyan ureueng hantom lumpoe. Kiban lumpoe. Keunan-keunan lumpoe droe ilée-ilée. Keu dia adalah lumpoe. Malah telepon dari rumoh urusan dia kata. Nyang ke mana? Meuhana tong sejarah ilmu rasa, oh, berarti na dia, na dia tengok. Nyan lam leumpung, dia mobile nyan leumpung, leumpung. Dah hana teukeujot malam nyan pandai, kan jadi ka lihat. Maka gara-gara awai teukeujot hana jadi ka. Jadi nyang keu-keu, nyang keu dakwah gob lewat internet, lewat dunia maya, leubeh hebat lah. Maka jih lôn sarankan, lam dakwah lôn mulai ikut, jangan mengaji di YouTube, tapi belajar di kutub. Ya, meunan kutub artinya kitab, bèk bak YouTube dia buet. Hana meusoe, ya. Hana meusoe gurèe. Nyang bak YouTube kai peugah, ayah Nabi tamong nuraka, mak Nabi tamong nuraka, ma jih dak peugah. Enti meunan lôn ijah dan pidato, lôn ijah na galak lôn meunan. Enti meunan jiroh lom. Masa mak Nabi lam syurga, lam nuraka? Itu mereka semuanya ahlul fitrah. Bèk hana itu pun sebenarnya. Oh, watèe nyan gohlom na Islam. Tapi apakah mereka itu menyembah patung berhala? Abdullah contohnya, ayah Nabi, ayah Nabi kita nyoe, umi nyang tuan berbahagia. Dari mana? Walaupun gob-gob nyan pajoh sie yang disembelih atas nama berhala. Abdullah tu geujaga lé Allah. Pakon geujaga lé Allah? Allah Maha Mengetahui nyoe bak Abdullah nyoe keu singoh akan geupeulahé lewat gobnyan lé berbahagia, akan geupeulahé sidroe pang ulèe alam. Makanya Allah jaga baik-baik. Bak berhala hantom geujak, seumah patong hantom, jieb arak hantom, beujudi hantom, peukaru inong gob hantom. Geujaga lé Allah supaya background kelahiran Nabi Muhammad itu bagus. Oleh nyan geujaga bunda, bunda Nabi lé Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala geurencanakan geuneuk peulahé Nabi Muhammad, geungieng tok kandungan nyang leubeh dayah, kandungan Aminah. Tidak sembarangan orang. Geungieng Aminah, Aminah aneuk Wahab, nyang hantom jak sahoe hana teuka lé gob. Meskipun beliau cantik sekali, peurumoh Nabi lagak teungku. Aminah cantik that ureueng, hana geudibée keudeh keunoe, hana paca, hana berbahagia. Nyoe keuh geupeusuntik lé Abdullah. Watèe ka lheueh geupeusuntik lé Abdullah, maka meukawen dua lagèe berbahagia. Bergaul antara Abdullah ngon Siti Aminah, rhot manikam daripada Abdullah lam rahim Siti Aminah, maka cahaya nyang kilat-kilat bak wajah Abdullah itu hilang. Sehingga na sidroe ureueng inong nyang geukalon sabe meucahya-cahya lé berbahagia muka Abdullah, galak that-that keu Abdullah. Tapi bak saboh watèe geuteupeue bahwa Abdullah nyoe ka na dara barô, pat geuteupeue. Geukalon sigoe, hadirin berbahagia, meurumpok ngon beulah toe Ka'bah. Ban geukalon wajah Abdullah, hana lé meukilat. Geuwoe ureueng inong nyang u rumoh geujak moe bak mak geuh. Geutanyong lé mak, "Pakon kamoe dara hana lé harapan mak meutuah? Pakon?" "Abdullah ka geumeukawen." "Pakon ka teupeue?" "Hana lé mak meutuah, nyoe cahya bak nyoe ka gadôh. Ye, ka rhot keudeh lam nikam, lam rahim Siti Aminah." Nyan meunan hadirin berbahagia. Kon cilét-cilét geujak piléh keu mak Nabi, keu yah Nabi. Background kelahiran keluarga Nabi itu luar biasa bagus dan baik. Maka jih meunyoe ureueng han tem jak beuet bak gurèe, nyan sagai geubeuet bak teungku YouTube nyan. Nyan meuramah dan geupeugah itikeuet. Hana salah-salah itikeuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taupat keluarga mandi Nabi mantong tamong nuraka. Taupat Khadijah, taupat Aisyah. Nyan tamong nuraka, bèk kira kiban. Karena keluarga Nabi itu dihormati dalam Islam. Sehingga watèe Nabi ka tuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala, janda-janda Nabi hana jimeukawen saboh ureueng. Tinggai Aisyah, tinggai Saudah dan lain-lain, nyan han jeuet meunikah lé peurumoh, lé ureueng laén, walau galak that-that keupada Aisyah, han jeuet meunikah, hareuem huköm jih. Nyan meunan geuhormati Nabi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka tidak ada istilah mantan-mantan istri Rasulullah, hana mantan, karena hana pernah meukawen ngon gob. Hana pernah geucé lé Nabi Muhammad, maka hana mantan. Peurumoh Nabi hana sie sigohlom nyan, meuseu Khadijah. Yoh gohlom meukawen Nabi, ka lheueh meukawen dua goe. Tapi dia nyan hana lé. Kebetulan awai beliau nyan wafat, baru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mi ayah nyang berbahagia, nyoe keuh ata lagèe-lagèe nyoe nyang dicoba dimunculkan lé gob untuk diserang Islam. Sehingga penganut Islam sendiri goyah dan merasa ragu tentang keberadaan Islam yang sebenarnya. Keraguan-keraguan nyoe pakon na teuka? Karena hana pengetahuan dasar geutanyoe, hana tameurunoe bak gurèe. Bapak dan Ibu sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nabi Muhammad dituduh malém gara-gara geumeurunoe bak Yahudi. Nyan pih awak Yahudi nyang seubar fitnah nyan. Bahwa watée umu Nabi Muhammad 12 thon, Nabi pernah geuba u nanggroe Syam lé Abu Thalib. Óh trok Nabi keudéh bak saboh teumpat, na sidroe pendeta Nasrani meurumpok, yaitu Bahira atau Buhaira. Nyan dua droe, dua boh nyan ilakab kepada beliau. Lé Buhaira dikalon lé até Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad, mantong banyak. Geukalon manggok-anggok beliau. Geutanyoe bak ureueng, "Hai, nyoe seubuah manya, aneuk Abu Thalib." Ah, pakon? Laén aneuk manya nyoe. Tahôi Abu Thalib sigoe keunoe. Hôi Abu Thalib geupeugah lé Buhaira, "Hai Abu Thalib, nyoe aneuk manya nyoe bèk neumè jiôh." Kiban pakon ma? Bèk neumè jiôh, meunyoe jeuet neupuwoe. Meunyoe bit neumè, bèk neujaga beugöt. Pakon? Karena tanda-tanda Nabi akhé zaman nyang lôn pelajari dalam kitab lé lôn, kheun pendeta nyan, nyoe na bak aneuk manya nyoe. Nyoe meunyoe jiteumé lé Yahudi, nyan kheun Buhaira. Nyoe aneuk manya nyoe akan diculik. Bila peureulèe meunyoe gata tahalangi, gata ipoh. Awaknyan beungèh that-that karena Nabi akhé zaman hana lahé dalam kalangan bansa awaknyan. Nyan keuh nyan sagai watèe nyang meurumpok Buhaira ngon berbagai ngon Nabi Muhammad karena geuba lé Abu Thalib. Tapi kemudian, watèe Nabi ka jeuet keu rasul, nyoe cerita nyoe diangkat kembali lé kafé. Meupeugah nibak ureueng, pakon malém Nabi Muhammad? Karena pernah geubeuet Muhammad bak sidroe pendeta Nasrani. Cuman peugah haba sagai pajan geubeuet Nabi Muhammad lagèe berbahagia. Nyoe alasan awaknyan. Makanya hikmah antara lain geubeuet lé Allah Subhanahu wa Taala Nabi Muhammad ummi, artinya hana jeuet tuléh, hana jeuet meubaca. Cah keuh hai, dong ngai gob. Inoe hak cah hai tuléh. Nabi hana jeuet tuléh, hana jeuet meubaca. Baik hai na keuh cah, ya Allah. Cah nyang ka teucok teubaca. Cara Nabi Muhammad memang dalam pendapat ulama, apabila ureueng hana jeuet teumuléh, hana jeuet baca, ureueng nyan cacat lam masyarakat, punya kelemahan artinya. Teumuléh hana jeuet, baca hana jeuet, nah. Tapi untuk Nabi Muhammad kan justru menjadi sifat kemuliaan untuk menjadi hujah Nabi Muhammad nyang hana jeuet teumuléh, hana jeuet baca. Kon rendah. Meunyoe droeneuh nyoe hana jeuet teumuléh, lôn tuan hana jeuet baca, nyan rendah dalam masyarakat. Miseu contoh meunoe, lôn deungon mama koran. Ikheun lé gob, "Gusri, mè koran keunoe, beuet geugambar malam baca tak jeuet." Meuri teubelakang nyan. Dak tamat serambi sigoe-goe, pih hom balek judul biu. Hana tadong. Tetapi meunyoe Nabi Muhammad ka lagèe nyan, pakon jeuet meunan alasan? Membaca dan menulis merupakan alat. Alat untuk mencapai target. Targetnya adalah kepintaran. Mangat cara. Sementara Nabi Muhammad sudah pada target. Hana peureulèe alat. Karena Nabi ka trok bak target. Alat beliau tidak butuh. Contoh laén, sidroe ureueng geuék ateueh bak u, meunan seureungkeut. Tapi na ureueng laén sidroe hana payah meuseureungkeut, ka bak pucôk u. Maka untuk ureueng model lagèe nyan hana peureulèe seureungkeut. Nyang meunan contoh. Maka Nabi sudah ada di target, alat tidak butuh. Maka Nabi Muhammad nyoe geukheun Nabi nyang ummi, hana jeuet teumuléh, hana jeuet baca, supaya bèk tudoh Al-Quran dan Nabi peugah, bèk tudoh Nabi Muhammad na geubaca kitab-kitab awai maka carông. Maka geupeugah Allah Taala, Nabi Muhammad teumuléh hana jeuet, baca hana jeuet, tapi carông. Nyang meunan ni. Bahkan lam saboh hadis, Nabi Muhammad, Nabi geutanyoe, geuceritakan limong boh na, kon Muhammad mantong. Alasan awaknyoe peugah na nabi laén lé Nabi Muhammad, yaitu Mirza Ghulam Ahmad, karena meurumpok dalam surah Bani Israil. Bak ujong ayat, "Ismuhu Ahmad," namanya Ahmad. Nyan dipeugah awaknyan Mirza Ghulam Ahmad. Tapi menurut ulama geutanyoe, namanya adalah Ahmad, bukan Muhammad. Ipeudakwa lé pengikut awaknyan. Meunyoe nyoe memang nyan Muhammad, keupeue geurahasiakan lé Allah, peugah meutuléh langsung ismuhu Muhammad, nyang meunan. Geujaweueb lé ulama geutanyoe, meunyoe memang nyan Mirza Ghulam Ahmad, bak peue geukheun Ahmad lé Allah, geutuléh laju ismuhu Mirza Ghulam Ahmad. Nyan pih nyoe. Jadi nyang beutôi adalah Ahmad nyan nan Nabi geutanyoe. Maka lam saboh hadis geutegaskan lé Nabi, nan Nabi limong boh lam hadis nyoe. Li khamsatu asma'in, nan ulôn tuan limong boh, kheun lé Nabi. Saya punya lima nama, lôn limong boh nan. Yang pertama, ana Ahmad wa ana Muhammad. Nan lôn tuan Ahmad, nan lôn tuan Muhammad. Ahmad ata geuhôi lé muda. Ahmad. Muhammad. Muhammad nan kawai nan, uji kebetulan roh hubung lé Abdul Muttalib. Cuba neubayangkan, gohlom jeuet ata nyoe sapeue, droen gohlom na, lôn gohlom na. Barô na lé meubagée tiang aras. Kamoe tuléh na, nabi-nabi laén gohlom lahé tok, barô Nabi Adam. Kamoe tuléh na nabi jameun kon, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, bak tiang aras. Kon na neukalon bak internet na nabi. Kon lagée tanyoe, nyoe, awai nang teungoh mumè. Peuriksa nyoe bak artis contoh na. Ka boh nan, nan artis. Isabella, tanyoe Isabella cit. Walaupun ureueng lagée Petarana. Nah, Petarana nyan kueh. Kueh minyéuk-minyéuk, hybrid. Dan dia mau. Nah, teuhôi Isabella keumang idong-idong, geulinyueng jagat. Isabella, nyang ma. Kalam pada dua tu. Pakon ibu Isabella bak masa nyan, masa nyan teungoh populer sidroe wanita Kristen namanya Isabella. Bèk cok tapaui barang apa. Bèk cok tapaui barang apa. Beuna dasar, tanyong bak gurèe. Oi, lôn peureulèe nan nyang modern, Teungku Yusri. Islam nyoe hana kolor. Nan nyang bagus, nyang modern, tapi Islami nyang penting. Hana meucé bèk neupiké lom peue uma mandum na. Nyang jameun na lahé-lahé nami lom nyoe, baik gampông lom, gampông lom. Padahai neuboh nan deungon nan siat gampông Umar, boh. Kita dua boh nan. Cukup pada waktu. Taboh nan Uma, Hasyim, nyan cuk lé. Ulôn taboh Su'ud. Meupèk-pèk deh ka lôn muka empat. Baik ka lôn muka tujoh. Nyang lé seluruh, bukan lé kan lé seluruh menteri program ka. Su'ud taboh nan lagèe. Oke, kan Su'ud anak nan Su'ud, Sa'ad, Sa'id. Kan bagus. Kan bahagia tadi. Jroh. Itu. Obat taboh Eveready buat tempe. Ya, dia. Mahu kau kata. Macam. Lain nan bengkau dari gunan. Pun nanti komen wabah. Oi, Teungku, putra, cicak mangga, oi. Lain tanya kau nan, demikian. Nur Laila, kan ke? Cahaya malam artinya. Lé, kenapa kau? Alai peue meungai ka geuhôi lé. Nyan peue arti lé? Iji adab muaneuk. Ya, karena na peurintah lagèe agama. Ya? Akrimu auladakum wa ahsinu adabahum. Ya, wa ahsinu asma'ahum. Muliakan anak-anakmu dan baguskan nama mereka. Nyang meunan. Jadi, taboh nan aneuk beugöt, aneuk beurangkaho. Watèe tahôi nan tika, tangieng di wajah. Apabila wajah senyum, nyan lanjutkan. Tapi meunyoe wajah krot, bèk. Tatanyong bak aneuk, "Neuk, nyoe nan gata banyak. Meunurot gata neuk, nyang layak mak hôi gata soe?" "Nyoe hôi mak." Atau hana tanyong, neutes. "Eh, nak. Nah, lom, mak." Meuri, meuri, budoh-doh. Nyan ka jeuet hôi teuh. Tapi meunyoe hôi ngon hèk, hôi di kong. Neuk kong kan? Kong tu. Kong saja, ha. Ikong, ka hana komen. Nyan bèk lé hôi. Brat hôi teuka ni. Nyang meunyoe kamoe dua teuka, teuka ma, teuka ayah. Nyang meunan lé meureuwayat. Jadi, nan Nabi Ahmad. Watèe tanyong lé ureueng Quraisy, keuluwarga, geuumumkan lé Abdul Muthalib, "Cucuku ini kuberi nama dengan nama Muhammad." Mandum teudeungoe. Pakon? Karena seluruh jazirah Arab bak masa nyan, barô na nan Muhammad 16 droe. Ubena jazirah Arab, cuma 16 droe nan Muhammad. Geujaweueb lé Abdul Muthalib, "Aku mau cucuku ini mendapat pujian dari langit, demikian pula dari bumi." Trok peue nyang peugah lé Abdul Muthalib. Trok malam nyoe, neugalak lam sagoe jih, neudak-neudak budak, neupeumulia seulaweuet Nabi. Ya. Soe yue khauri meulôn, lôn na paksa lé bak jih. Na geujak bak jih datang rumoh, nyoe tuan na, hana khauri meulôn, kukoh teungku. Na guna. Meusidroe aneuk rumoh sakét. Ada ulama-ulama dia ureueng dia hana pasal dia. Cuma beliau menyarankan. Tapi pakai dek. Dan pakon ureueng tem lakèe bak Allah, "Ya Allah, nyoe buleuen Maulud dikeue, nyoe gampông kamoe tanggai sekian Maulud, nyoe inoe han meubreueh hana meuti-meuti-arèe, ya Allah. Neubri raseuki keu ureueng kupang lé." Lam minggu nyan, hana meubagi raseuki lé Allah. Mulia Nabi Muhammad, kon mulia geuh. Jadi, bèk neupeugah cilet-cilet nan Muhammad. Teuma, hôi bugoe. Geutanyoe bak nyan banyak Amat jeuet. Amat peue Amat? Ahmad. Jadi, nan Nabi ka dua boh. Muhammad, Ahmad. Ya. Kemudian geupeugah lé Nabi, "Wa anal hasyir." Nan lôn tuan al-hasyir. Alladzi yuhsyarun nasu ala qadami. Yang mengumpulkan manusia di hari esok di tumitku. Nan lôn tuan al-hasyir. Tengok di akhirat, ureueng sapat saja Nabi itu. Mandum nyang mita Nabi Muhammad. Pat Nabi lé, ya, tuntut mata boh nyan bu. Uroe nyoe beujeuet di dunia. Beujeuet, ya. Dalam beurah, bèk-bèk kau di mulut nyan, bèk beurah-beurah lé lah, lagi mulut. Pat nam tangan ya. Baju, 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 oh, aneuk garu. Bèk pèk-pèk. Jadi, beuna prinsip, bèk babah, hanjeuet keu ureueng mulut. Ayo jeuet. Bèk meunan lah, ngaji. Ha? Jadi, watèe baju keu ureueng mulut, nyang seulaweuet keu Nabi. Paleng kureueng lhèe goe. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Meukalon di Aceh Barat Selatan. Nyan setiap rombongan nyang teuka, bu nyang tetap baca kitab Barzanji keudroe. Asai na trok, baca aju. Baru beuleumu. Macam-macam tengok kah, hana mungkin meunan ka keu seulaweuet minimal lhèe goe lah. Bèk model satu dua tiga, satu dua tiga, cok, bagi. Nyang akhirnya lôn na keuda bang nasab tertentu ipidi, tapi bèk na nyang toe, model goe. Model goe meunan, ha, ha. Hoi, hoi, cek, tengok, hoi, cek. Main cek, ha, bunoe, latih juga. Buah mak namanya. Bèk meunan makanan. Seunang deungon masalah. Boleh nyan nunggu. Aneuk yatim di baju bu meuantat. Lôn nyang keunyan bala. Bri teumé baju bu lé aneuk yatim, bri baju bu lé ureueng gasien, bah baju mangat dah. Aneuk yatim maté baju. Nyan, geupang ulèe dari meulbagai. Tengok hana soe bantu ulèe. Nyoe meunoe Nabi Muhammad nyang luar biasa. Tengok kafé-kafé nyan jadi ni, ini sudah, ureueng putih lupa. Hana putih jalan dalam mainnya lah. Meunyoe Muhammad dengan jalan tengok pakiban reaksi Abu Lahab tengok. Ha, tamong neraka. Meunyoe that meunumpak Abu Lahab, idéh tinggai, beliau idéh tinggai. Kalau kadang na rencana tinggai idéh dah, kan? Ada doa, ada doa, baik, kan? Doa, doa aju, tinggai, tinggai aju. Nyan Abu Lahab tinggai nombor dua, di pulau-pulau, dari termasuk Abu Jahal, nama tadi orang pakai. Pajan, watèe kalon Nabi Muhammad geutamong lam nuraka, geucok umat. Watèe nyan Nabi Muhammad apui di plueng. Nyan ka dongeng lam kitab tampéh meurumpok. Apabila Teungku Meutuah nyan hana beutôi, ulama hana beutôi, biarkan kitab nyan beutôi. Pane na dasar ureueng keu apui tutôp hana ingat Nabi Muhammad, umat Nabi dah, nyan pane gak karang nyan na dasar. Geutamong Nabi lam nuraka. Allah geubri, karena Allah sayang that Nabi Muhammad. Malaikat nyang jaga nuraka, ya. Watèe geuh izin, lôn tuan tamong lam nuraka. Hai Muhammad, bèk macam-macam nyoe tugaih lôn. Pakon nyan tuah meunan keu Nabi Muhammad kan? Iya, masing-masing awak nyoe. Awak nyoe rapi dah di cara kerja. Hai, itu je. Sayang that keu Nabi, peubuet Nabi lam nuraka. Lihat jauh ma. Watèe geutamong Nabi lam nuraka, ubah apui tu. Neukalon lah tengah. Yo, kan beugôi jih. Mampu apui beugôi jih, keu gét meuh. Peue ka ka meunan lé. Hai, logika jih kamoe cuba. Lagèe tanyoe, lagèe kamoe nyan di Minang Pasi. Di Rawa, di ureueng Minang Pasi, ka geuplueng gampông lôn ngon Rawa, watèe tsunami. Mai kamoe dari Rawa, ka geuplueng ngon Rawa. Trok ureueng-ureueng idéh nyang lé manyang. Peue ka keunong dong peue tadi? Iya, iya, iya. Di apui ka meunan cit. Watèe plueng apui jih keunong. Ka plueng. Apui ka sama aja, aja. Peue ka keunong dong lé tu? Dijaweueb lé apui nyang plueng nyan. Muhammad ka u dalam. Muhammad, ya. Meudiklik di apui. Oh Muhammad, eh! Kamoe peubuet keunoe lam apui nyoe, hareuem kamoe pajoh tuboh nyang mulia. Hareuem kamoe pajoh tuboh nyang mulia. Ikheun lé apui keu Nabi nyoe. Hareuem ipajoh. Mudah-mudahan keu geutanyoe bèk kheun hareuem keu kubah. Kafé masa nyan teudahu-dahu ku, nyan dua den teudahu-dahu. Geucok ureueng dum lé Nabi Muhammad. Ureueng kafé itam mandum geuh. Nyang putéh ka itam, ya itam, apa dia? Man pat geutanyoe umat Nabi Muhammad, Teungku Yusri, bak anggota udhu syara nyang geujeuet paléng kureueng adalah hana tom seumayang, ie seumayang na mandum. Lé lawai nang sigoe-goe nyan ie seumayang mantong, baju bang seumayang hana keutanda. Lagèe tanyong boh leueng bak idong leumo, bèk gadôh. Murah duduk geucok lé Nabi, geucok, geucok maséng-maséng neumat bak jaroe. Peuteubiet jinoe neupumanö ngon ie krueng Kausar. Dum si kafé tahe meumandang, soe kheueh geurangan peumuda nyang cantik rupa. Lagak that-that Nabi Muhammad. Meudendeng soe lé lagak that, ganteng that, cantik that ulôn. Soe lé nyan? Beuhe that lagèe jih tamong dalam keunoe, apui-apui keunoe. Pakon jitôk tanyoe apui hana pat tatôk. Kheun Abu Lahab. Nyan keuh nyan Muhammad. Hah? Nyan Muhammad? Lagak that lagak. Mulai jinoe. Nyan geulabu. Lagèe tapatéh-patéh haba droe lam nyan, nyoe pat nyoe darasa. Peue patéh mantong, nama nyang patéh? Di mana nyang patéh kok, kok lumpoh nyang tengok droe? Amdek keu Muhammad tengok, kalau di bawah Muhammad. Nyoe pat roh tu, kami ada biar. Kheun Abu Jahal, "Hai, memang nyan keuh, na peugah mai wakah dia, na peugah keu peugah." Ka cukup berat belah. Oli pakai dia, dia duduk dia peugah, "Wakah keu bangai, amdek keu na udah ka keu keu peugah patéh keu." Ha, teuma watèe nyan maham patéh keu moe, ka ancam, ka neubekot, ka neudak, ka neubuet, mai wakah jikeulot. Ureueng nyang lakèe jih trok bangai tu. Meudawa ilèe, meudawa ilèe dah nyoe. Lam apui ilèe meudawa. Nyang penting keunan. Keunan negara saboh nyang jiwa teucok aneuk agam liat. Nikah trép ka meucewek-cewek gini. Aku deungoe agam nyan kan, ka harap tunangan geude. Tetapi teupeue tai ka. Nanti jajak barang hong ka, tunangan geude. Aku ingat geude. Utang jih lelong. Kada. Ya. Nampak tu. Bang. Ya, lôn geutanyoe pajan tanyoe teungkui. Teungkui lagah, beurasa jipri hana jeuet. Teungkui. Makanan pula tomat ya. Tomat sabé teumayu. Bang Goi, karu ka, mau nyan peugah bang, nanti nak saya gaduh. Hotel. Dah dumpat mita péng. Ini benar. Tengok kan kata itu berjalan. Meunoe mantong deh, nyang memang ka hana saba lé, lanjut mantong lah. Mang deungoe lôn karab tunangan, jangan selalu. Beusangka keu nyan. Mang sampai até lôn bang, peujalan lôn seulama 3 thon. Nah, meugawe ngon awak laén. Mai lôn untuk peujalan kah, meugawe kah, ka bangai tak keh. Mau jeuet kupeugah peujalan, kupeugah nyoe, kupeugah, kupeugah jeuet, kupeugah ka, kupeugah jeuet. Nyan keumeunang ka singoh ini, ini, kira-kira. Watèe keu Abu Lahab, memang na kupeugah awak ka buat pèk akan lé Muhammad kupeugah benci keu Islam. Memang na kupeugah, tapi kupeugah beutôi, beutôi tak. Mang watèe nyan makna jam nampak nonyo ni, kecil lewat. Inti juga. Adalah. Nyan meunan gong dua. Geucok lé Nabi Muhammad lôn teubiet gong dua. Watèe ka gong teubiet singoh mandum, 'oh trok luwa, geupeumanoe lé Nabi teungku, ka habéh gleh mandum. Ka ganteng-ganteng mandum dah. Tamong dalam syeuruga, awak nyang ka tamong awai tu pun meunginggil tu. Am cuba-cuba. Nyan kloter terakhir lah. Hai teulat tamong. Nyan awak teulat tamong nunggu awak dudoe beureubeudé tu. Mumalée cit. Pakon malée? Rupanya bak talak bak donya na tulisan teungku meutuléh, "Itqun minan nar." Artinya orang yang dibebaskan daripada api neraka. Nyoe beda tu. Nyoe jameun dak lôn peugah cerita nyoe. Malam nyoe lé peue tinggai lôn peugah. Hadirin yang berbahagia yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, beda lagèe rapor ureueng nyang tuléh, si fulan umpamanya, meutuléh di miyueb naik ke kelas 5. Nyan bahasa aneuk sima. Nyang saboh teuk dinaikkan ke kelas 5, beda. Naik ngon dinaikkan beda. Oh, ureueng nyang meutuléh beda, artinya dibebaskan dari orang yang dibebaskan daripada api neraka. Jadi tamong syeuruga, oh, lheueh geutot ilèe, nyan makna itqun minan nar. Malèe teuk na nyan bak talak. Ubé raya stempel, stempel dia jadi ahli. Kon jadi ateueh talak. Ya mengadu bak Nabi, "Ya Rasulullah, kamoe malèe that." Pakon? Peukaru lé awak nyoe. Banjara, "Ya Rasulullah, kamoe bèk meuri lé nyang na bak talak." Alah Nabi nyan tuah that. Dak meureuh tanyoe jijeuet keu Nabi, ha, ka keumah. Nyan keuh jeuet tanyoe jijeuet keu Nabi. Bak kai sampai. Meunyoe roh tanyoe Nabi, hai lé sahabat, jak, jak, jak balik lam rumah dah. Meunoe meudeh, ka lheueh tabantu hana akai. Mamba Nabi Muhammad bupati na akai. Boh ka jeuet, boh ka jeuet keu Nabi geumohon bak Allah teungku. Akhirnya, tulisan nyang nyan bak talak nyan dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tamong dalam syeuruga, membaurlah dengan ureueng-ureueng nyang ka awai tamong. Hana lé masalah sapeue-sapeue pih. Mandum dum na lagèe peurbagian Nabi Muhammad keu geutanyoe. Kriet teuh saboh manok korban watèe meulôn. Oh, jeuet keu bantu teuh, lôn bantu droe, han jeuet keu droe, lôn bantu lôn pih han jeuet. Meuseu awak droe ramé-ramé lam syeuruga, lôn rara reuet lam syeuruga. Kacau, kacau, bungkus ni kan saya. Lôn dakwah lewat aja. Jadi dakwah, dia pandai dakwah, lubang tamong je boleh. Nyang meunan buah hati. Cuma Nabi Muhammad nyang ék bi syafaat ahli bahagia. Kamu meunoe ka lheueh kheun hadis, dia tunggu mus meunoe watèe buka aja. Ya, maka hadirin yang berbahagia, bu sayang, gaséh sayang keu Nabi, beuleubeh sayang daripada keudroe dan kiat. Nyan hadis laén, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain." Gohlom lah sempurna iman sidroe geutanyoe, sehingga geutanyoe tasayang keu lôn, geupeugah lé Nabi, leubeh daripada tasayang keu droe, keu chik gata, keu aneuk gata, dan kepada manusia sekaliannya. Maka ketika ada orang yang menghina Nabi Muhammad, nyan rela kurban nyawa dulu, nyan maknanya. Bèk beurangkaho. Payah tabela Nabi Muhammad. Di upat cerca, lé gob. Na nyang tuléh juga Muhammad itu nafsu biologisnya besar. Sehingga ureueng inong ramé that-that. Na nyang tuléh meunan, Nabi berbahagia. Nyan wajéb beubeda, meunyoe kana ileumèe neutuléh. Komen droeneuh neutuléh. Pakon Nabi Muhammad ramé ureueng inong? Karena Allah neubri kekuasaan, kekuatan kepada Nabi lahé batén untuk 30 droe ureueng inong. Untuk 30 droe, geupaké hana mandum. 13 droe geupaké. 30 droe.